Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem özünün ümmetine en ülken baylıkta kaldırdı. Ol Kur'an, Cennet'in Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini kaldırıp gitti. Bugün amal kılganlar, onlar öte aziz bulgan. Onlar öte kurmetli bulgan. Onlar da hiç kim sındır almagan. Men aytam bul mumin musulman adam sonda bir küçtü de. Eğer jaqsılap sakal koygun, köşede görgen adam bar, sen özü onu oqa bestedin. Bäri korkat. Ol bul karatist emes, maratist emes al. Bul çempion emes. Hiç beles yok. Jalgızında sakalı bar. Өлердей қорқат адамдар. Өлердей қорқатшы. Енді бір кішкентай ғана қыз, бір қыз орамал орамаса, бітті ғой ол, бітті. Бүтін мектепте 300 қыз, жалаңаш қыз бар. Ешкім онымен жұмысы жоқ та. Ішіп зынақорлықтан өліп жатқандар бар. Казинолар бар, дискотекалар да бар. Өліп жатыр зынадан. Үйінде туған, ешкімнің жұмысы жоқ та. Бір кішкентай қыз орамал орап барса, бітті, тынды. Телевидениенің, журналының, бүтін газетінің бәрін шығып кетеді. Вот міне. Біздің дәстүріміздегі емес, арабтың киімін киіп, үйтті бүйтті. Онда қыздарымызбен шашын тап-тақыр қылып алып, басының арқасына өрмекшін сүретін жабыстырып жіберейік. Қараңда момын мұсылмандардан қандай қорқады бұлар? Содан өзі қатты қорқады. Неге? Момын мұсылман адам ана культуристерге ұқсап, мына мүшкілі, мына андай шығаруымен емес. Тақуалығымен бар ғой, бүтін дүниені жатқызып тұрғызады. Біліп қойыңыз, бүтін дүниені жатқызып тұрғызады.